Республикӑри аслӑ шкулсенче халӗ уҫӑ алӑк кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫавна май вӗренӳ заведенийӗсен ректорӗсем брифинга пуҫтарӑнчӗҫ. Унта массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемсӗр пуҫне шкул ачисем те хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ҫавра сӗтел тавра Чӑваш Енри мӗнпур аслӑ шкул ректорӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем йышӑну кампанине мӗнле хатӗрленине, абитуриентсен мӗншӗн шӑпах хӑйсем патне вӗренме пымаллине ӑнлантарчӗҫ. Кашниех аслӑ шкулпа паллаштаракан видеоролик кӑтартрӗ. Ӑна студентсем хатӗрленӗ. Яковлев университечӗ кашни ҫул 1200 пӗрремӗш курса студентсене йышӑнать. Ҫав шутрах ӗнтӗ 800 вырӑн вӑл бюджет майӗпе тӳлевсӗр вырӑнсем. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ 1500 вырӑн пур общежитинче, ҫавӑнпа та кам общежитине вырнаҫас тет, вӑл паллах общежитинче пурӑнма май туса пама пултаратпӑр. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ апат ҫиесси, столовӑйсем хамӑрӑн пур, унсӑр пуҫне бассейн, профилактори, ҫавӑнпа та пӗтӗмпе пурӑнма, вӗренме майсем туса панӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем ку брифинга интернетра уҫӑ эфирта курма пултарчӗҫ. Виҫҫӗ ытла шкул хутшӑнчӗ унта. Сирӗн умӑрта халь суйлав тӑрать. Ытти региона вӗренме каясси е хамӑр республикӑра юласси. Ҫирӗплетсех калатӑп, Чӑваш Енри аслӑ шкулсем, предприятисем сире яланах хапӑл, терӗ ҫамрӑксене вӗренӳ министрӗ Алла Салаева. 11-мӗш класс ачисем трансляци вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗн кӑсӑклантарнине ыйтса пӗлчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле професси ҫыннисем уйрӑмах кирлӗ пулӗҫ, ют ҫӗршывра стажировка тухма пулать-и, кӑҫал вӗренме кӗмелли йӗркесем улшӑнмӗҫ-и тата ытти те. Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров палӑртнӑ тӑрӑх, кӗске вӑхӑтра пурин ҫинчен те каласа кӑтартаймӑн. Аслӑ шкула хӑвӑр ҫитсе курсан лайӑхрах пулӗ. Унта вӗрентекенсемпе тӗл пулатӑр, студент пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашатӑр, терӗ вӑл. Уҫӑ алӑк кунӗсем ака уйӑхӗн 27-мӗшӗччен иртӗҫ. Профессине суйласа илме питӗ ҫӑмӑл мар. Ытларах вӗренсе пӗтерекенсем хӑйсене уже палӑртнӑ пулсассӑн мӗнле экзаменсем памаллине, ҫавах мӗнле ӑҫта кайса вӗренмеллине суйласа илеймен-ха. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, учительсем ачасене пулӑшассине, вӗсем пирӗн пата ачасене илсе килсе пирӗн пурнӑҫпа паллаштарма май туса парассине. Шкул пӗтерекенсен яваплӑ тапхӑр, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсем ҫывхараҫҫӗ. Аслӑ шкул ректорӗсем ҫамрӑксене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виолетта Александрова.